Okāre abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. ເອົາດີໆໄດ້ ເອົາດີໆໄດ້ ແຈ້ງ ບອກເຂົາຂຽນກອງມາແຕ່ ໄດ້ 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 ເຂົາຢາກກອງມາແຕ່ ເອົາເລີຍ ກອງມາແຕ່ໃນມື ເອີ ເຢີ ແຂງມືແຂງຕີນເດີ ຊິແຂງນຳອື່ນເດີ.